Listeners, aku akan beritahu caranya membuat slime dengan lem Pofna. Oke, bahan-bahan yang kita butuhkan yang tentunya adalah lem Pofna. Kalian bisa pakai lem apa aja, deterjen, busa dan sabun, sama sunlight. Udah kutuangin, langsung saja kita buat. Oke, kita tuang lemnya. Terserah kalian jam berapa. Kita aduk. Oh ya, sebenarnya ini kan udah aku kasih tahu, tapi kalau kalian nggak ingat nih, campur dengan sunlight. Oke, kalau udah kalian campur lem sama sunlightnya, aduk aja. Kalau udah selesai diaduk, kalian bisa masukin atau campur juga busa dari sabunnya. Aduk terus. Kalau sudah kalian aduk, kalian tambahin deterjen yang udah campur dengan air. Ini deterjen bubuk, jadi aku tambahin air aja biar mudah gitu. Kalau kalian sudah cair, nggak usah tambahin air. Aduk terus. Oke, terus kalian masukin lagi. Enggak, aku kasih warna, oke? Jadi warnanya kayak gini. Bisa kalian tambahin lagi. Oke, udah aku tambahin tadi deterjennya lagi. Kalau kalian masih nggak bisa kalian tambahin terus tapi dikit-dikit aja. Aku pernah langsung tuangin aja langsung semuanya. Ternyata kalau udah jadi teksturnya itu kayak apa gitu deh. Ini udah aku aduk, udah mulai jadi. Kan bisa tahu tanda-tandanya jadi keluar busa, entah dari apanya. Oke, ya tuh. Tapi kalau kalian tanya ini slime apa, aku nggak tahu. Jadi kalau tolong nanti di komen-komennya kalian kasih tahu apa itu namanya slime-nya. Oke. Udah jadi deh. Oke, jangan lupa ya follow Instagramku @dkdg dan abah spasi